Merhabalar, büyük camlı döküm soba tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bu soba 2022'de en çok sattığımız modellerden birisi. Yalnız 2023 için 1-2 revizyona ihtiyaç duyduk. Bir önceki versiyonu tuğlalıydı. Bu iç yanma haznesinin tamamı döküm şeklinde. Neden derseniz taşıma esnasında tuğla deforme olasılığı arttığı için açıkçası bazı geri dönüşler oldu. İadeler vesaireden dolayı bunu döküm hale getirmeye karar verdik ve şu an dediğim gibi içi tamamen döküm. Yine klasik diğer tanıtımda söylediğimiz verileri tekrar edelim. Çünkü videoyu ilk defa izleyenler olacaktır. Tarık Bey'le bu konuda bize yardımcı olacak. Ölçüleri bir alabilir miyiz öncelikle Tarık Bey? Merhaba. En çok sorulan sorulardan birisi. İşte dediğimiz gibi büyük battaniye. Üzerine 57 santim geliyor dökümün üst plakası. Evet. Boyu. Eni 38 santim. Yükseklik. Üzerinde işte iki gözümüz var. Artmaya, çaydanlık koymaya. Burada önemli olan görsel. Görselimiz ön camımız 27 santime montaj yapılmış. Gayet büyük seramik cam. İç haznesi odun alacak gibi çok geniş, yani kütüğü bile koyabiliriz. 50 santim birazdan odunları koyacağız. 50 santimlik odun bile rahat girecek. Yan duvarlarımız dediğimiz gibi, yani ulaşımda bize yan duvarlar bu 55 santim olduğu için tuğlaların düşme, yolda giderken kıvıldığı yerinden çıkma durumu oluyordu. Bu döküm kendini kilitliyor, hiçbir şekilde çıkmayıp daha böyle uzun ömürlü. Maliyet arttı bizim için ama vatandaşın yani kullanma açısından böyle daha uzun ömürlü olacağını tahmin ediyorum. Kapakları öbür videomuzda söylemiştik. Kapaklarımızda fitil var. Yani bu karşıdaki faturaya bu fitil oturuyor, hava almasını önlüyor. Soba uyuyor. Alt kapakta da var aynı fitil. Bu versiyonda bir yine hatamız vardı. Küllük tamamen arkaya kadar değildi. Şimdi küllük tamamen arkaya kadar. Yani komple küllüğün içine dökülüyor. Onu da böyle göstereyim. Çok büyük bir tepsisi var artık neredeyse. O tepsinin boyu ne kadar Tarık Bey, tepsinin boyu? Küllük bu. Kabaca. Evet. Hemen metreyi ölçelim. 46 santim. 46 santim. Sobanın boyu ne kadardı? Sobanın boyu 58 santim ama şimdi kapağı ateşin yandığı ızgaraya bakarsak o kısma göre, yani daha da olmuyor, geri gitmiyor zaten. Arkaya duvara dayandı. Tamam, anladım. Yani olabilecek en iyi uzunluk diyelim. Maksimum uzunluk. Maksimum uzunluk, optimum uzunluk bu. Bu ayaklarımız döküm. Bu montajsız kutulu geliyor. Ayaklarımızın montajını alan vatandaş yapacak. Alyan anahtarıyla beraber geliyor. Civataları, pulu. Çok zor bir şey mi peki montajı? Yok, çok kolay. Bir alyan anahtarı zaten yanında olduğu için sobayı biz diyoruz ki ters çevirin. Yani dökülecek malzemeleri, üstteki dökülecek malzemeleri kenara koyun. Ters çevirin. Ayakları zaten civataları önünüze gelecek. Hemen onunla sıkılacak alyan anahtarla. Tekrar iki kişi tutup düzgün vaziyette bu şekilde oturtturacak. Kapakları fitilleri. Şey mi, bu cam herhalde ısıya dayanıklı? Bu cam özel seramik cam dediğimiz cam, işte 850 derece sıcaklığa dayanıklı olan bir cam. Damperli cam değil bu. Piyasadaki o temperli cam değil yani, sadece basit bir cam değil en azından, onu anladım. Evet, bu 850 derece dayanıklı. Kendi kendini temizleyen, ateş ne kadar yoğun yanarsa camın temizliği de o kadar temizlenen. Şurada hava alıp camın sıcaklığının yani camın önündeki yanan malzeme sıcaklığının artışını sağlayıp camı temizlemek için burada bak bir hava kırpesi var. O camı temizlemeye faydası. Onun altındaki sobanın hava alması için. Alttaki de sobanın yanmasını hızlandırmak, yavaşlatmak. Daha da yanmasını istiyorsa buraya da kapağı da açabilir. Bacası çok iyi çekiyorsa kapağı açabilir. Bu çok güzel yanar çünkü ateş buradan yanıyor. Direkt baca üzerinden çıktığı için hiçbir engel yok önünde. Kleper falan yok. Oradan yanıp gidecek. Buradan. Yani geri dönüşler çok güzel. Yanması falan gayet güzel olan, görseli de çok güzel olan bir sobamız bu. 52 kilo ağırlığında paletli, kutulu olarak sevkiyatını yapıyoruz. Gönderirken nasıl paletlediğiniz, altında ahşap mı oluyor? Evet, altına ahşap çekiyoruz bunu. Yanlarına bu cam kırılması diye stroforla destekliyoruz.
şerit diyoruz. Üzerine uyarı kutusu var. Yazılarımız var. Onları yapıştırıyoruz. Python'dan tutun taşıyan kırılacak malzeme var tarzında. Şimdi onu söyledik. Odunlarımızı göstermek için şurada odunlarımız var 20 santim. Daha önceden hazırladığımız 20, 30, 40 santimlikler. Onları ben göstereceğim. 30 santimlik odunumuz. Boyu 5 ama sonuçta içine çok rahat 20 santim zaten giriyor. 40 santimlik çok rahat. 50 santimlik odunumuz da buradan. O da böyle çapraz odu var. O da girdi yani çapraz. O bile giriyor yani sonra. 40 santim karşıya dayanmıyor bile dolayısıyla. Aynen. 60 santimlik belde 55 santimlikte girer diye tahmin ediyorum. Yani bayağı içi geniş. Yani bu hattın hepsi hop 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 yap gitmeyecek. Çünkü fitilli dediğim gibi bunun yanmasını buradan kumanda etme şansı var alan. Bir de bu sobayla atıyorum soruları geliyor genelde. İşte pelet yakabilir miyiz, kömür yakabilir miyiz, odun yakabilir miyiz? Bu soba pelet için falan uygun değil zaten. Sonuçta pelet sobası pelet değil. yanmaz. Peletin ayrı bir yalıtım malzemesi, ayrı bir deposu falan olması lazım. Onun ayrı bir imat şeysi var. Bu sobada sadece odun yanar. Kömür de yanmaz. Onu da söyleyeyim bu sobada. Çünkü ızgara sistemimiz düz ızgara. Düz ızgara olduğu zaman gösterebilir miyiz? Sepet tarzında değil ızgara. Düz olduğu için odunun hava alması. Yani kömürü atsak biz buna söner mi? Kömür yanar, içi yanar, üzeri kor olarak kararır kalır. Şu ızgara sisteminden dolayı. Yanlardan da mı hava alması lazım? Normalde diğer sobalar camlarda böyle bir sepet dediğimiz ızgara tarzında olursaydı o yanardı ama bu sefer de kömür yanacak. Şu camdaki görseli sağlayamayacağız. Yani biz bunun için yaptık. Ateşi görelim diye bu camda alıyoruz. Ateşi görebilmen için de odunun yanması lazım. Odunun yanması için de, rahat yanabilmesi için de bu ızgaranın yapmamız lazım. Bir de sorabilir miyim? Bunun bir de yanında fırınlı modeli var. Birebir aynı, cam ölçüleri aynı, ayak ölçüleri aynı, derinliği aynı. Evet. O sobada kömür yanabilir mi? Onda yanabilir. Çünkü onun ızgara sistemi böyle düz değil. Onda odun da yanar, kömür de yanar. Onunkisi de sepet ızgara dediğimiz. Izgara var. Kömürün hava almasını sağlayacak şekilde, kenarlarından besleyecek şekilde sistemli. Yani ben bu sobanın modelini beğendim diyen olur, illa da kömür yakacağım diyen olursa yani bunun yeri de müsaitse fırınlıyı tercih edebilir o zaman. Ev adı büyüyor, evet onu tercih edebilir. Yanında fırın olan modeli de var. Aynen bu camın kullanıldığı fırınımız da var. Onun da ateş yeri döküm, bu da döküm. Bir de sorayım, sobanın tamamı siyah emaye kaplı. Evet, siyah emaye kaplı. Boru, istersen siyah borular var, kullanılabilir. Aynen, siyah borular da mevcut. 13 santim çapında borular yani. Ama rengi siyah. Anladım. Kahverengisi de mevcut ama görüntü olarak nasıl olur? Bir de bir dipnot daha geçeyim. Bence yani bize gelen en çok sorulardan biri döküm soba mı diye soruluyor. Yani bu sobanın tamamı döküm değil. Yanma odasının duvarları döküm, dış sacı emaye kaplı. Evet. Bunun şöyle bir avantajı var. Şimdi siz ne kadar yakarsanız yakın bu sobayı dışı deforme olmayacak. İçindeki döküm malzeme deforme olacaktır. Atıyorum 2-3 yıl sonra o deforme olduğunda plakayı değiştirdiğinizde sobanız tamamen yeni sobaymış gibi devam edebilirsiniz. Evet. Ama tamamı döküm olan bir soba aldığınızda gövde döküm olduğu için, değişen parça olmadığı için sobayı atmanız gerekiyor değil mi? O yüzden aslında içi döküm sobalar, değişen plakalı sobalar diğer sobalara göre daha avantajlı bence. Mantıklı, fiyat olarak kullandıkça da mantıklı olarak önümüze çıkacak. Çünkü bu soba 52 kilo dediğiniz bu tarz döküm bir soba belki 100'ün üstüne çıkacak. Evet. Ama dediğim gibi duvarında herhangi bir yeri deform olduktan sonra diğer kısmı her yeri döküm olsa da sonuçta işlevini görmez hale geliyor. Ya bunu nereden satış yapıyorsunuz? Her yerde varsınız herhalde. N11 hepsi burada, Trendyol. Evet, hepsinde var. Telefonla ulaşırsa EFT yoluyla da veya kredi kartıyla da ona göre komisyon vesaire hesabıyla tabii ki satın alabilirler. Teşekkür ederiz. Diğer kuzine tanıtımını da merakla bekliyoruz.